Head kolleegid, palun kõigil sisse võtta oma töökohad ja alustame istungit. Avan linnavolikogu neljanda istungi. Kohale on ennast registreerinud 32 volikogu liiget. Oma puudumisest on teatanud ja palunud vabandada meie kolleegid Toomas Tein ja Tarmo Noop. Oma hilinemist vabandab kolleeg Jüri Kõre. Kutsutud külalistena oleme palunud tänasel istungil osaleda Urmas Kruusel, Raimond Tammel, Tiia Teppanil, Kajar Lemberil, Jarno Lauril, Vladimir Šokmanil ja Jüri Mölderil. Meile kõigil on välja jagatud päevakorra projekt ja sellele on esitatud ka kirjalik muudatusettepanek Reformierakonna fraktsiooni poolt ja ettepanek, loen selle kohe ette, on järgmine. Muuta istungi päevakorda järgmiselt. Punkt maamaksumäära kehtestamine 2004. aastaks arutada punktina 6. Tartu linna 2014. aasta eelarve teine lugemine punktina 7. Tartu linna munitsipaalpõhikooli gümnaasiumi vastuvõtu tingimise kord punktina 8. Tartu linna oli 11. novembri 2010. aasta määruse perearstide toetuse andmise kord muutmine punktina 9. Vastav muudatus võimaldab arutada linnale rahalisi kohustusi tekitavaid päevakorra punkte järjest ning eelarvet vahetult pärast linnale rahalisi kohustusi tekitavaid päevakorra punkte. Põhjendus tundub mõistlik ja loogiline. Rohkem parandusettepanekud ei ole. Kas me aksepteerime seda parandusettepanekut või palutakse hääletamist? Nõus. Hääletamist ei nõuta. Sellega oleme parandusettepanekud aksepteerinud ja alustame tööd siis päevakorra järgi, aga päevakorra koos nende muudatustega peame küll vastavalt reglementile kinnitama ja kes on siis selle poolt, et kinnitada päevakord koos äsja esitatud parandusettepanekuga, ettepanekudega palun hääletada. Poolt 33. Palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääli ei ole, oleme päevakorra kinnitanud ja võime alustada tööd. Vana hea tavakohaselt on enne päevakorra juurde asumist võimalus üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Kas selleks on vajadusi? Palun. Aitäh, muidugi. Tervist, aitäh, volikogu liige Karl Kull. Arupärimine õpetajate töötasu kuludeks ette nähtud toetuste kasutamise kohta ning arupärimine Tartu linnapeale. Ajend arupärimise esitamiseks linnapeale annavad Eesti Hariduse Infosüsteemi portaali haridusilm.ee andmed, mille kohaselt on 2013. aasta esimese 10 kuuga kulutatud nimetatud perioodiks õpetajate töötasuks ette nähtud 8.784.228 eurot. Puudu on 526.834 eurot esimese 10 kuu perioodi puhul. Ning küsimused. Kui suur on terve 2013. aasta perioodi eest õpetajate töötasudena välja maksta tegelik kulu Tartu linnale? Teiseks, kui õpetajate töötasudeks sihtotstarbelise riigiarvelise toetus on ette nähtud rahalised vahendid ei maksta täies ulatused välja, siis millel üle jäävad vahendid kuluvad? Ning kolmandaks, kes vastutab õpetajate töötasuks ette nähtud toetuste täieliku välja maksmata jätmise eest? Palun vastata aru pärimisele suuliselt 23. jaanuari volikogu istungil. Aitäh. Aitäh. Aitäh, kolleeg Karl Kull. Nagu näha, rohkem eelnõusid ja arupärimisi üle anda ei ole ja asume siis oma päevakorra täitmise juurde.